Ni bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni Valetabu siga nikua, e yakavi tiko ni Siga Lotulevu, na ika16 ni siga ni vula oqo, Epareli, 2026. Keitou baci veikidavaki tale tale ni sa baci vakanaulu sobu tu vakamalua na waqavuka levu oqo, na Boeing 747-400 Vakaraubuka Airways, ena imakamaka ni kena aua, otioti, qimaqima, idevudevu, ena yakavi ni Lotulevu nikua. Da vakavinavinaka tale vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Au Mika Qalobula. Savo na Sigalau. E, vakabula tale vei tubuna sa baci tiko tale ena yakavi vinaka nikua. Kemuni se baci tauvimate tiko o nodaru turaga tau. Tauvimate, tu na tatau tale tiko mai o koya Noa, ni mo mai sosomi tiko, e? Right. Tu na koya ni vakila ni bibi na yasana imatau. Right. Io, ka me lesu vakatotolo i vale, me ra lai gunu vuanikau. Io. Vata so na wai katakata, lako vata na drau ni kau. Donu vakavinaka. Sega ni o tukuna sara vua mo tara. Ni tauni. Drau veikau vua na hotel qo, drau veiqaravi sobu tiko kina ra qo, Tropic Tower. Io. Professional. Io, mo cakacaka vaka e dua cakacaka vua na hotel. Io. Kauti koya. Ora, me toka tatau sa tu ga qo, loma dua ni tauni vua na bus stand. Io. E tamata e oso. Mo tukuna, drau tara dua na motoka. Drau, mo kauti koya cake. Dua na nomudrau rumu. Sogo. Koya tamata cegu balavu. Ia. Vakabula tiko yani vei tamai Yavu, vinaka vakalevu sara na sema voli mai, vakabauta ni sa gole tiko i vale ena yakavi nikua. Isa le. Na vuku ni na Vuci. Na Vuci. Right, donu vakavinaka. Sa na matau. Nuitaki ni na qai mataka sa na viavia daumaka tiko na vuku ni turu mai veitomani tale. Ia. Ena yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula vinaka na suka tu na cakacaka. Ena yakavi vinaka nikua, loma ni lori, taxi, minibus, motoka vakaitaukei, loma ni basi, gole cake tiko loma i vanua, vei roko tubu na emosi na kena draiva. Vakabula tale tiko yani vei kemudou kece sara na kena pasidia. Io. O ni dau vakarorogo tu mai ena yakavi vinaka nikua. Mahala Transport and Tours mai Caubati. Right. Dau bula vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemudou kece sara na draiva, controllers, vinaka vakalevu na kena digitaki toka mai. Io. Na wase ni gauna ni Vakaraubuka. Na vei otela ni saravanua. Donu. Mai Malolo, o ratou na dau sema toka mai kina na veigauna. Turaga ni Lase, right, kei Ratu Veremi, kei ira kece sara na ilawalawa, na receptionist. Donu vakavinaka. Ira na porters. Right. O ira na dau ni veivakasarasarataki. Io. Tour guide, se dau na Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Kei ira na kavetani ni veiwaqa lelevu. Right, right. Na pailate ni veiwaqa vuka. Right. E cegu tu kina so na gauna Dredre Ga Mo Cegu. Donu vakavinaka, na ratou dau vodo tiko o ratou na veimataka lailai, na veiyakavi, na nodratou pick up, drop off, ratou dau vakarorogo toka mai na Viti FM, na vakabula tiko yani vei ratou kece sara. Qori. Na sema toka mai na rara ni waqavuka levu mai Nadi. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale ga vei ira marama tina. Marama tina taucoko sara, na vuli kere vakabutara. Na marama qo. Io. Io mai. Ko na walkie-talkie. Ora, tu na ko na marama qo na walkie-talkie. Io. Tale kina nodra tuberi toka na luveda. E veiyakavi taucoko sara nodra vulica tiko nodra lesoni. Dina sara. Ka da ni tubutubu, na noda itavi meda na cuqena tiko, da tokoni ira tiko na luveda. Right. Baleta ira na gone, kevaka raica tiko ni da sega ni dua na veitokoni, Io. E da cakava tiko me baleti ira, ira tale ga era na vakawelewele. Donu vakavinaka. Dua gona na vuli lesoni. Io. Right. Mera kila na gone na duidui ni caka homework, io, kei na vuli lesoni. Right. E rau qo rau sega ni tautauvata. Io. So na gone, era sa dau caka homework, e sa rawa kata sara ga me sa vuli lesoni ya. Io, dina sara. Sega. Sa oti na caka homework, ena cakacaka lavaki wale ga mai koronivuli. Right. Vakatikitikitaki, tauri mai na nomu lesoni ni na ka iko vulica dua na siga. Right. Tavale mo taqetaka na veilesoni dredre, dou dredre voli vei iko. Right, right. Io. Ia mo na terutaka, mo na vulica, mo rawa ni kila. Donu vakavinaka. Mo lasa sobu so na so ni taro, so na taro iko na gadreva, mo na kila. E sa tu tale ga na mona livaliva. Right. Io. Ra ni tarogi nana se o tata. Qori. Kere tana, vukei au mada ena taro qo. Donu vakavinaka. Tale mada, dua tale beka na kena iwalewale tiko. Au na rawa ni au na understand. Rawarawa, e? Io. Right. Na rawarawa vei au. Donu vakavinaka. Qori. E tiko beka na veivakavulici ni qasenivuli. Right. Io. E tu tale, levu sara na qasenivuli. Donu vakavinaka. Na veivakavulici tale tu ga online. Donu vakavinaka. Vakadua na, io, e, Mika, e? E mai. Ora na bibi ni vuli lesoni. Donu. Meda vuli lesoni. Right. Me kua ni macala mai na veitarogi lesu mai vale, soli mai na pepa. Right. Mai caka na meteresi, biru kina meteresi. Io, koya na cakacaka tiko. Io, koya tax mai Vuniuto Primary. Sa tax ke Vuniuto, na buli meteresi. E, na buli na kila me kina na buli purini. Donu vakavinaka. Ko na buli purini ko tale toka tiko na noa. Io, vaqara tiko ko vinana. Right. Vakadua. O yau nona veimataqali coni au rawa ni bulia. Mai, mai. O, io, no, no, Purini. Purini. Cava tale? Sikoni. Sikoni. Parile. Parile. Na rochi ko double. O, rochi double. Rochi double. Rochi varumu. Sa dina. Orait, rochi double, na rochi double. Io. Vata na tovo i kati, ko balavu na dua na i cake, dua na i ra. Sa dina. Me buli vaqo, me qai balavu, qai davo i loma, qai cavi ruma ni kuro. Right. Koya iko mo kania mo tiko vei? Mo tiko mo uluna, mo tiko vei, mo tiko na. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakuri na dredre, ni veiqaravi edaidai, ka ni siga Vakadromusiga. Right. Wow. Siga Lotulevu vei keda, vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara wekada ena vuku ni kena dau nanamaki tu mai. Isa. Na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Taluva na stress, right, ni cakacaka. Kua. Kua. Io. Taluva na stress ni dau sega ni cakacaka. Right. Ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. So na gauna, io, e dodonu me draki tu ni noda bula, me da dau tukuna ga vaqo, da dredre tu. Dina sara, dina sara. Dredre tu. Qori. Kevaka sa mani bibi na icolacola, io, io. Dredre tu. Biuta e lako tani. E dua na ka mo lai dredrevaka tu. Donu beka. Iko e nona dau gole vaqo i vale na se na nomu tu vaqo ni o stress tu yani. O na ni yaco ga mata ni katuba ni raici na nodaru kabani. Io, right. Taluva vei koya. Io. Ni tukuna o koya ni so na gauna mo luvata, e? Io. Io, o koya ni dau raici kabani. Io. Taluva vakataki koya. Stress free, e? Vei kabani, e, tamai Rusi. Tamai Rusi, tamai nei Masimasi vei, e, tamai Fibi. Io, donu. Tinai Fibi sa volia toka o koya dua na walesi lailai, e. O cei? O tinai Fibi. O Mili. Io, o koya dau vakarorogo tiko mai kina o koya na veigauna. Vata kei koya. Donu vinaka, vakabula tiko yani vei tinai Fibi, o Mili. Qori. Lewa tale toka ni veiqaravi ena Viti FM, vakabula tiko yani mai na koro vakaturaga o Naimasimasi. Qori. Vugalei mai Tailevu, vinaka vakalevu sara. O tamai Vivi. Io. Veiqaravi tiko, vaka, o koya dau vakavodo tiko vei ira na minibus. Mai Korovou ki Nausori. Nausori. Tukuna o koya i kabani, io, na cakacaka e tu. Io. Na veiqaravi. So na gauna eda dau raica toka kece, so na cakacaka vaka meda dau raica sobu tu. Io. Levu na veika sa yaco tu. Qori. Ena noda vanua. Io. Na gauna ni boko na cina ya. E voro dua na sitoa qo ena Waimanu Road. Io. I Rasobu qo. E dua na, e lauviri ena vatu. E levu na noda saga meda vinakata e so na ka e gaganotaka na yaloda. Lomada. Se na lomada, e? Io. Na veika qori e rawa ni o taukena kevaka mo na cakacaka vakaukauwa. Isa. Vica ratou dau volitaki bu toka qo, io, na batini Waimanu Road. Tukuna o koya, kabani, na cakacaka qo e levu ratou raica sobu tu, mo dau loading tu va na minibus. Mo loading ga. Loading ga. Io. Tukuna o koya, ni rawa ni levu cake na ilavo o rawata, io, ena dua na siga mai vua na dua na minibus. Sa dina. Io. So na gauna kevaka me na tight, se me na slack. Me na slack na job. O yau dau so na gauna, au sa oti tale vei ira na draiva ni minibus. Kabani, mai, e caka vacava ya? Na levu ni lavo. Levu ni lavo e rawata o koya. Baleta e saumi vei koya, e saumi tale ga vei ira. E so na draiva ni minibus, so na gauna, era dua ga na nodra cici. Io, o ira vaya, era job tiko. E, ira job tiko, era cicivaka tiko na minibus. E tiko na ka dodonu mera na solia. Qori. Io koya, ni loading tiko, na ilavo kece rawata ya, e sa nona sara ga. Sega tale ni dua na ka e musuka, e nona, baleta o koya e cakacaka tiko. Na ilavo ra solia mai na draiva ni minibus vua, e vaka e saumi dabedabe. Dua na dabedabe mai vua na Suva na Korovou Nausori ya. Io. E nona na boy loading tiko. Ke vale se de sa cici sara ga nona taga. E tiko ga na nona wasewase. Nona wasewase o koya. Right, e sega ni nona kece. Sega ni nona kece. Dua na wase. Dua na wase. Right. Dua na dabedabe. Kevaka 3 na dola. Io. 3 na dola, dua na dabedabe, kena ibalebale o koya e vica, 1 na dola na nona. Sega. E tolu, kevaka e 3 na dola i Nausori, i Korovou Nausori. Dua na 3 na dola. Dua na dabedabe, dua na 3 na dola e nona. Nona. Na vo ni 3 na dola kece e nona na. E vakasamataka na levu ni van era veiqaravi tiko na veivanua. Wa mai Ba, levu tiko mai Ba, ko ratou na dau sema tiko mai Ba. Vaka ira ko i Suva Lautoka. Suva Lautoka. Ni ra vakavodoka e dua na minibus me sinai vakavinaka na Suva Lautoka. E dua na dabedabe ya e nona tiko na 20 dollar. Okay. Ia. Kena ibalebale tukuna o koya, e dina ni dau rairai beci tu. Io, qo e dua na cakacaka ni vosota. Ka bibi vei keda meda dau vosota. Io. Na vuku ni cakacaka cava ga eda cakacaka tiko kina. Io. Me rawa kina na bula ni noda vuvale. Vakabula tale vei kemuni kece sara na Loading Boys. Kece. Ena vei station taucoko ni minibus. Qori. Station ni minibus. Vakabula tale yani ena yakavi vinaka nikua. Vaka kina vei ke, io. Minibus. Right. Io. Io. Qori. Ena yakavi vinaka nikua. Levu tiko ga ra Loading Boys tiko mai Korovou qori mai Vugalei. Vugalei. Io. O ratou na ka mata liso. Mata liso, mata windi, io. Baleta o ratou kata na siga se cava na dravudravua na qai toso cake. Donu. Vaka ni kuvu. Na neirau kabani. Isa le. Mai Vugalei, vinaka vakalevu sara na sema voli tu mai. Na Daro, na iMasimasi, io, koro kece ya. Mai. Mai. Hong Kong Sevens, e? Biuta Tamai Rusi. Io. Hong Kong Sevens ena qaravi tiko ni ka 17 ni siga, right, ka 19 ni siga ni vula sara ga oqo. Donu vakavinaka. Macawa oqo. Siga Vakarauwai. Right. Io. Tekivu na siga Vakarauwai, e? Right. Tabu Moniti. Sega tukuna, e? Na Jerry Matana, kapitani. Vola itukutuku ni Hong Kong Sevens. E levu duadua na kena wini, matatimi cava? Jerry Matana. Io. Timi ni Viti. Io. Timi ni Viti. 19 na wini. 19. Right. Se bera tale ni dua e toro volekata ni. Bera. South Africa saga tiko. Io. Se bera. Ena rawata. Donu vakavinaka. Right. Kena ibalebale. Vinaka tu, e? O ni vinaka vei ratou na cauravou, o Seko ni Kisau. Io. Kei ratou kece sara na cauravou, o ratou na cauravou ni Malolo. Oi lei. Ratou sa lai lewena tale ga na timi ni Viti. Vakanuinui vinaka tu yani vei ratou kece sara. Qori. Ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani tale na ikatolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa toka na bisikete ni Punjas, orait. Na cava toka? No, a soli vata na bisikete. Mai. Sivia na muka na purini, tavale mada na bisikete. Ia ni purini ko na falawa tale ga ni Punjas. Mada na mugalegale. E falawa tale tiko ga ni Punjas, ko vanataka tiko na purini, ko rere vinaka tiko na delana. Tavale mada na bisikete, na cava na ni? Ia, na bisikete, na Buja mix. O, na Buja mix. Na, ya na mataqali bini, vakarautaka tiko Punjas. Aha. Na bin. Ia, na Buja, na Buja, na Buja, na bin. Na gauna dau vakayacori kina na qito ni Drua. Io. Dau vakayacori tiko dua na veisisivi. Ko na dosi. Io, io, na dosi, na veitaucici. Io. Na Punjas Chase the Cracker. Me ra dau cici vaqo na bisikete. Ena cici vaqo koya va na screen. Ena bati ni rara. Na pakete. Io, sega, e dua ga na bisikete. Na yaloyalo. Na yaloyalo. Io. Io. O rau na vakaitavi me rau na qai saga, me rau na toboka na. Io, dau bera. Bera. Ke na, o Punjas, na veitaucici ya, kevaka e wini se lusi o rau ya, rau na yadua ga na vokete bisikete. Io. Ena loloma, e tu vei Punjas. Vakatotolotaki. Io, donu. Au toro ko vakatutu. E cava? Me next Drua Games, ko me caka i Ba. Ba. Suva. E karua ni siga. Me gole o koya. Io. Gole i Dusi Dawiri. Io. Ai, me cava ni cava tu. Iko, e, mo koto mai na. Iko mo na saga, mo na cici vata kei na bisikete, ko tiko va na screen. Mo na cici loma ni screen. Ia, vanua lekaleka e cici voko, rau cici rau. Veimama, veimama ga ni rara, 50 na mita. Kau tukuna tiko vinaka me Dusi Dawiri vanua kani ka, me rau oca vinaka, qai soli vei rau kena vokete bisikete. Ke kena ikuri, ni ra gole tiko ni sara qito. Ia. Ira me ra volia na ivoli na Buja. Ko na bin. Ko pakete na Buja mix. Io, io, io. Ira me ra volia. Keitou sa na qai saga me keitou na spot taki ira ni ra kania tiko na mona ca. Okay. Vanua cava era dabe tiko kina. Na gauna era sa na spot taki kina. Na cameraman sa na qai, me qai tabaki koya. Na gauna sa tabaki koya kina qai viritaki koya va na big screen. Gauna sa viritaki kina va na big screen, na qai tukuna vua, laveta cake na kemu Buja. Io. Mo kania me laurai me keimami raica taucoko. Right. Keitou sa na qai screenshot taka yani. Screenshot taka yani sa na qai maroroi. E vica vata na itaba ya, sa na qai digitaki e dua ni cava na qito ya. Me soli vua e dua na kate ni Buja taucoko. Kena ivale. Kena ivale. E solia ga o Punjas. Totoka. Kena ibalebale. Dua ga sara tu ga vaqo no me qai sutaki. Me ra lutulutu tu na sura ni Buja gusu. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na draiva, dau ni vakaulori, draiva ni taxi. Io. E so dau on toka na mita, qai on toka na Viti FM. Donu vakavinaka, donu. Kamikamica na kena cici balavu na mita sa lai 25, lai sobu tale mai. No, vakacava na draiva ni taxi koya? No, draiva ni taxi, draiva ni taxi, nomuni, koya tiko ni vale. Io, sa io. Ka tau cakacaka tu ena dela ni vosota. Vosota, e? Right, right, mai. Sega, vei keda na dau veiqaravi. Io. Dau dara ka qo me da dau cakacaka ena dela ni savasava. Io. Me da cakacaka vakadodonu. Io. Right. Baleta ni na cakacaka vakadodonu. Io. E taucoko tu ga na nomu. Donu vakavinaka, e, no. Marautaka, marautaka. Au raica tiko na nomu post ena mona livaliva. Vaka o cudru vaka iko na, qo ra vakarorogo tiko mai na draiva ni taxi. Dua na essay levu sa biuta. Dua na essay o biuta. Ai, ko mai a qiri tiko mai, baleta tale ga au draiva ni taxi. Io. Mo lai mo pick taki iko. Tau tale. E? Sega, vata ko yau sara tu, o moce tu beka, au sa oca ga qiriqiri tiko yani. Io. Baleta ni o iko dua na dau jiji na uca. Ai! Io, re, Mika me wasea ike o koya, na cava e yaco vei koya. Io. Sega, kua. E levu na dau ni veiqaravi era vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Vakabula vei kemuni kece sara na taxi. Io. Ni dua vata mai toka mai na yakavi vinaka edaidai. Right. Kerei tu ga na nomuni qaqarauni. Io. Ena vuku ni draki dau vakila tiko. Io. Kila vakacalaka era yaco tiko. Io. Io. Kerei tu. E soli vinaka mai nomu veisau. E, sega tu noqu veisau. Io. Io, sega. Qai cava vakayatuyatutaka tiko iko va na mona livaliva? Io. Sega, baleta ni tiko ga na iso ni, e so na draiva ni taxi, okay, au sa tukuna vakadodonu. Io. Rogoca. Rua na siga veitaravi. Io. Mai. Au a tara mai na taxi mai vale. Qori. Na gole mai vanua ni cakacaka. Noqu normal fare. Dou raici koya. $5.30. Right. Na sova. Dua na, io, na sova. Dua na turaga ni Idia au a vodo mai kina. Turaga vasu. Au vakasamataka sara na siga cava, io. Au a vodo mai vei koya na siga ya, kena qase. Vodo va na lori. Io. Io, vodo na taxi. Taxi na siga ya mo me koti o mai vale na cakacaka. Tabu qori, no? Sa, au kidava sara ga ni o koya se bera ni baleta niu sa vodo mai sa oti na 6. Io. Ni se bera ni sau na nona mita, me na tekivu na nona mita. $2. Ko qori na mita beka mai na nona bogi. O koya se $3 ga. Io. Kana bogi levu. O tia na gauna sa mai kele kina, o koya tukuna sara ga vei koya $6.40. Au kaya raica. O yau, same route. E, ka kece. Every day. E, every day. Sa qai dua na ka me $1 kena tubu cake vasuri. Right. Yeah. Au na sa, e dodonu me $5 ga, $5.40. E, sa mani tukuna o koya ni kau sa mani yaco vei kua ni sa tabaqase. Yeah. Au na cakava ga na noqu itavi, au na sauma ga vei ga na noqu taxi. Right. Au sauma vaka kina. Set. Gole mai. Qo na draiva. Siga tarava, mai dua tale na leqa tale. Ena vuku ni veiqaravi ni taxi. Right. Tosobu. E, via oti ko ga, e, vuka era sa tiko na veiqaravi. Io. E sa charge taka koya, au sauma na M-PAiSA. Io. Koya qai top up taka tale koya $2. Io. Sa 5 na dola noqu vodovodo mai na sese i ke, e, i vale cakacaka. Oti sa. $2 tale. $2 tale. Me $7 tale. Io, koya tiko ga qori, Noa, kevaka mo sega ni kila. Io. Na gauna nikua ni ko lai veisautaka na sede. Rogoca, io. Okay, me qo na draiva, e? Io. Ni so tawa mai na ilavo na M-PAiSA mo lai veisautaka. Io. Na 5 na dola qori sega ni rawa ni veisautaki. Io. O koya na mask na musu tiko. Right. Ke mala lai musu tale, sa sega ni rawa ni musu tiko i $1 se vei 1.50. E dua na. O ratou sa musuka sara tiko ga na $2. Io. E a na vuna sa soli tiko na me so ni fare ga qori $5. Io. $2 na taqe ni vei ka vei M-PAiSA. Vakalawa? Io. Rogoca. Qori na veitalanoa vaka varada. Io. Varada, io. Vakalawa. Io. Io. I Ratu e tabu. Io. Ni ko sa via tawana nomu M-PAiSA, vakavuvuli vei iko na ilavo me tiko ena baosi na gauna via taxi. Ia, dua tale na vakavuvuli ya. E ga me tiko ga vei keda na ilavo, kevaka eda sega ni vinakata meda solia na M-PAiSA. E leqa gona ni veistore, veivanua da tu kina, era sega ni dau tu vei ira na. Na cash. Io, na mera tu vei ira na misini ya, e. Io, vakalawa e tabu ni top up taki tale me 2 na dola. Io. Me top up taki ena nomu vodovodo. Io, de dua. Io. Au na raica ga na, tu raica ga na yasana vinaka. Io. Ni na raica o draiva, so na gauna vei keimami na draiva, ni keimami raici kemuni yani vaqo. E totoka. Oi, segai. O marama qo, e rairai e bi tiko na nona taga. Era ni totoka tu, e lala tu. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na draiva. Dou vakaolori, kua ni veikalaki tiko vakalevu, no? Io. Baleta levu ni nomu veikalaki, keirau ni vakila na levu ni sede tiko nomu taga. Io. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. O yau Mika Qalobula. E sa na siga Lau. Veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vakalakala sobu na waqavuka qo. Sa vakarau ro. Ena sega ni rawa vodo ni keresi. Ena sega ni rawa vodo ni keresi. Sa tukuni tiko na waqavuka qo. Dua na gauna me sa na vuka yani ira ni ena vuku ni. Sa bibi na ucuna ni vodo to. Io, na tubu na qo. Na kequ tamata lailai qai biu vakacava? I sega, i mata kemuni na raici kemuni ni turaga totoka. Ni lekaleka lailai. Io. Wadromu qai lumisa, ia na bi tiko vei kemuni. E vakila sara tiko na waqavuka na kena vuku tiko na yakavi ni na kei kemuni kece sara. Na gauna e vuka tiko kina, na gauna e dabe tiko kina, vaka me vakalai roro tiko vaqo, e. E mata. E mai. Eratou lai qito dua na timi mai na koro i, vei na vanua ko tiko na Red Deer. Io. Io, Wakaya. Mai, Wakaya. Wakaya. Mai, mai. Qai ratou kerekere tiko yani vei pailate. Io. Me cevu mai dua na sere. Right. Qai o pailate qai bese lako tiko me cevu na kava na loma ni waqavuka, e. Right. Qo e dabe tu i liu, dua noqu teitei au tapu, ko e dabe tu mai liu. Right. Oti da koi draiva. Da koi draiva, ko na dabe ni pasidia, dabe ni pasidia. Ko i muri ratou qai vinakati me rogo dua na wale, qo me ratou lai seven. Oi. Ratou me lai caka seven. Oti ya qai sa toso tiko me sa tubu tiko vakalailai. Waqavuka levu. Waqavuka levu. Warai ko ka lailai ko vodo ga kina vei vica. Ratou dua na timi 12 se 13, e. Qai dua noqu teitei qai dabe toka i so, qai sa kerea, kerea ko me ka mai. Qai warai me ono tiko mai na walesi. Ko qai rai me okova na ililo ni ka. Qai tu, koe. Dua na ka levu, dua na tauvutu levu, qai me sa takoso tu mai na waitui. Me takoso. Ko ratou kece dabedabe so, ko ratou lade kece mai na waqavuka i vaqo. Ratou me rai kece vaqo. Vakalakala waqavuka. Dua na tauvutu levu. Io. Ratou dabedabe kece, ratou lako, vakatubu lako lele. Sa poka vaqo. Ni ratou tu mai loma ni dolo, e? Ena vuku ni kena sega ni laurai tu na tovuto. Io. Ia qori dua na yanuyanu qori. Io, dua na yanuyanu. Io. Qai o pailate qai sa saka me ka qo sa saka, ratou sa tu kece tu dua na side ya. Io. Lala kece dabedabe mai sau tu kece mai qo ratou qai rai kece vakatubaleka i sau. Oi sau. Oi sau me davo. Vakabula tiko vei kemuni kece sara. A? A? Rairai waqavuka taku ratou. Rai ko na ka. O keda me ta dabe tu ga vakadua noa. Ni ko vodo vana waqa lako i wai, ena vakanabi, ena davo na luvu. Koya vakabibi kina o vodo vana waqavuka tiko nomu side. Right. Ke taxi na tala mai na tai sau. Kevaka me bi na rimu i so doko. Iko na vakarau tala vei noa. Ni mata ni sa vodo ka mada na waqavuka. Right. Oi. Tala no mai qai ko caka io vakabula tiko ni vei ratou kece sara mai na koro. Eratou na vodo waqavuka i Wakaya. Ena vuku ni, ena yabaki cava ya? Oi, se 2020 ka, 19? 19, right. 19. Right. Covid. Covid. Dua na Covid, ratou lai seven, ratou. Oni ni. Donu vakavinaka. O ni vinaka tale vei kemuni sa vata mai ena yakavi vinaka nikua, sa iotioti tu ni aua ni noda veiqaravi ena yakavi vinaka edai. Ra maroroi vakavinaka tiko na luveda. O ira na noda isolisoli, levu tale ga na cauravou ra sa kei na goneyalewa ra sa wavoki tu ena noda veitauni, ena noda vanua. Ena mataka nikua. Keirau lesu tiko mai na drau gonevuli. Qo dua ga qo i Turaki, dua na cauravou na roundabout sara ga me gole sobu mai HB Tech i kea. Ko na roundabout ya, dua na cauravou duri tu i kea qai. Mataka lailai. E vosavosa tu, io, io, keitou qo me vosavosa tu na loma na roundabout, e? Io. E, reki. Sa da raica na vakaloloma ni bula. Io. Yaga meda na vosa tiko vei ira na luveda ena gauna qo, ena vuku ni veika e kauta tu mai o vuravura kei na kena vakadomobula. Io. Da vakasoqoni ira vakavinaka tiko na gone ena veiyakavi, ena veimataka. Da vosa tiko vei ira me ra kakua ni gole tani mai. Yes. Ena veivakavuvuli eda solia tiko vei ira ena veisiga taucoko sara. Da raica tiko ni rua tiko na matavuvale. Right. Levu tiko na matavuvale, dua na vuvale i vale, right, vuvale i tautuba. Dina sara. Siti au na yaloyalo a sarava toka na siga e nanoa. Sapling mo. Sa vakatutusa toka o cauravou. Io. Ena davodavo i valenibula. Right. Vei tamana. Isa. Isa le. Sa yacova sara na vatagedegede ya, e. Nice. Mosi vei tamana. Wow. Sa raica matana na mosi. Ia, e ciqomi koya tamana. Ciqomi koya, kauti koya lesu tale i vale, sa vinaka sa rau veikau tale i vale. Right. A sereki yani valenibula. Vei keda na itubutubu. Right. Vakadua ni da guce. Da vosa tiko ga vei ira na luveda. Donu. Da vakaraitaka vei ira na gunu-, me ra na muria, me ra na vinaka kina. Nodra veisiga nikua kei na nodra veisiga ni mataka. Donu. Dina sara. Tu tale na vuvale i tuba. Koya e dodonu me na vorati rawa. Dina sara. Io. Me kaukaua tiko na nodra willpower na gone. Donu. Qori. Na vuku ni kena, na dua na ka kaukaua qo na peer pressure. Right. Peer group. Peer pressure. Ni ra sasaga tiko ira nomu itokani. Right. Me iko na fit in. So na gauna keda tale ga da na vinakata. Kila keda sa lako curuma tiko mai ya. Dina sara, dina sara. Vinakata meda na fit in to that group. Yes. E? Kevaka. Kevaka. Parliament, kevaka sa ka vakatavako tiko. Io. E ka qai sega tiko na vakatavako. Ena lako, lako, e? Sakasaka. Ena vaka na lai tiko ena group ya. Feel odd. Iko na feel odd. Feel guilty. Right. Ne, eratou ko ratou caka. Feel guilty. Au tale ga na vinakata mo tavalea. Io, ceru. Levu na gauna e vatu vaya, o keda e vatu vaya. Dina sara. E dodonu o keda tale ga meda na vakaraitaka tiko vei ira na luveda. Donu vakavinaka. Qo na ka na yaco. Right. E sega ni dodonu me na tabonaki so na ulutaga vaqo, e? No. Qo na ka na yaco, kevaka iko na lai veilala, iko na sotaka na so na veitemaki, dina sara, no, tuba, e? Ka mo na cakava, right, mo na vakatulewa vakavinaka. Baleta, io, mo veisiga ni mataka. Right. E? Maro, mo be at the right place, at the right time, doing the right thing. Donu vakavinaka. Yes. Ia na neitou ibola me rauta ka Ia. Na gauna se qasenivuli liu tu kina o Master Halofaki. E qai dua na nona, vaka me nona slogan tu o koya na gauna e vosa kina na assembly ya. Be at the right place, at the right time, do the right thing, you will never go wrong. Vakamuria kece vakadua tu mo iko mata. O yau mata qai na 2004. I was at the wrong place, at the wrong time. I did the wrong thing. Qai soli vei au dua na ivola. End up at the right place. Ia, na ca ni noda dau talaidredre, kei na noda sega ni vakarorogo mai vale. Isa. Lai tini tu kina ni so na ka vaya. Eda na lai so na gauna eda rawa ni da vauci sara kina vakalawa. Qori. O ratou na lewe tolu na gone ni vuli ni FNU. Ratou beitaki tu ena cala ni laba. Na raica na nona gole mai o nona na ko na cauravou ya. Mai bokoci koya, reguci koya. Ena vuku ni loloma vakatina. Io. Ena tiko ga vei ira na marama tina ena vuku ni noda bula. Se na bula ni veisemati kei na luveda. Koya gona vei keda na sema toka mai na yakavi vinaka nikua. Isa. Sa na vakarau mai cava toka na Dredre Ga Mo Cegu. Dua ga na vuli lailai. Se dua na itakele lailai ni bula, keitou na gadreva me keitou na wasea. Io. Meda dau vakarorogo sara vakavinaka. Io. Vei ira na noda itubutubu. Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava na yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tale vakadua vei Taitai Punjas. Dina ni mada ni sotava tu na oloolo ni rawa na vuvale. Io. Na kena sa mai kacivi na bula nona na founder. Vei Mister Punja, kei ratou kece sara na vuvale. Ia sega vakadua ni moce o Punja. Ena nona tokona tu na Dredre Ga Mo Cegu. Na makete tale na yakavi ni mataka, da vakavinavinaka vei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, Mika Qalo. Savo na Siga Lau. Ni vakacegu vinaka. Sa moce. Ni sa moce.